Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Алнашын выль школа пуктозы. Дышетсконни вужез вӧзы интыяськоз. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын. «Мынам Удмуртилэн» шекысаз выль вормон. СМИротворецлэн Приволжск федерал округъя ортчем люкетаз вылӥ дунъямын вал «Кто мы» проект. «Элькуновидение» ёросъёсысь артистъёсты возьма. Конкурсэ пыриськон вылысь нырысетӥ вазиськон кутэмын, со Балезино ёросысь. Гурт возёсъёс йӧлзэс дуногес вузаны быгатозы. Али переработка удыс литрез понна 17 манет но 79 коньы сётэ. Со дунтэм, пусъё эштосъёс. Александр Соловьёв элькун кивалтэтлэн президиумаз переработчикъёсын вераськыны дась луэмез сярысь ивортӥз. Йӧллы дунэз будэтыны луонлык вань ке, одно будэтоно, вераз элькун тӧро. Приволжск федерал округлэн куать улосъёсаз таӵе луонлык шедьтӥзы. Али шаермы йӧлэз басьтон дунъя сизьыметӥ интыын. Асьмеды азьпалто Пермь шаер, Киров, Нижегородской, Пенза, Саратов, Самара улосъёс. Александр Соловьёв йӧлэз басьтон дун сярысь аналитика ивор дасяны косӥз. Уждунъя ог 22 миллион манет пунэмъёсыз люкаськемын туннэ лэсьтӥськонъя Чупчи управленилэн. Кызьы соосты берыктыны, кулэ на ассэ предприятиез утьыны? Таӵе лэчыт юанъёс чузъяськизы туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. Уждун тыронъя катрадлыклэсь быдэсъяськемзэ эскерыны курыса депутатъёслы вазиськиз элькун прокуратура. Огъя шаермы туннэ уждунъя 49 миллион манет пунэмъёс люкаськемын. 40 процентэз со ӵапак лэсьтӥськонъя Чупчи управленилэн. Татын уждунэз ӝегатонъёс кутскизы ар талэсь азьло. Огъя пунэмъёсыз 350 миллион манет тыр лыдъясько. Туэ инвожо толэзе отчы палэнысь чаклась юнматэмын. Огазеяськонлэн акциосыныз пакетэзлэн валтӥсь люкетэз Удмурт Элькунлэн азъетаз возиське. Со 112 миллион манет тыр дунъяське. Ваньбур кысыпъёсъя министерстволэн малпамезъя, дыр вуэмын предприятилэсь ваньбурзэ вузаны кутскыны. Но депутатъёс таин соглаш ӧз кариське. Татын мон чакласько, что сое оздоровить кароно. Со предприятие должен ужаны. Ведь всё равно вань объектъёс, кудъёссэ асьмеос пуктӥськом, соиз аре чакламын школаосты выль пуктыны, таяз аре садикъёс пуктӥсько, и ещё вань на, кудъёсыз лэсьтэмын, быдтэмын ӧвӧл. Вань коркаос пуктыны кулэ. И вот что Глазовын, что Ижевскын, можно мукет территориосын ужаны, военный объектъёсын. Одӥгез бадӟым уж, кылсярысь, Алнашын чакламын: черкогуртын выль школа пуктозы. 500 интылы дышетсконни интыяськоз вужез вӧзы. Уж кагазъёс дась ни, лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын. Алнашъёслэсь выль школа ӝутонэн герӟаськем мылкыдъёссэс тодӥз Юргис Алексеев. Алнаш черкогуртын выль школа пуктонлэн кулэлыкез сярысь вераськонъёс вазенгес мыно ини. Дышетсконни 800 интылы чакламын, нош татын туннэ 1170 пиналъёс тодон-валан басьто. Инты тырмымтэен, 360-лэсь уноез кыкетӥ сменаен дышетсконо луо. Мынам нылпиос дышетскыку ини школа второй сменае дышетскыны ветло вал. Табере внук, внучкаос ветло ини. Али рождаемость но трос бере. Нылпи трос вордӥське, первый классъёс милям туж трос, ведь соос нош ик второй сменае мыноно луозы. Уг тырмы. Интыысь кивалтӥсьёс верамъя, матысь аръёсы школаын инты тырмымтэен эшшо но лэчытгес югдур кылдыны быгатоз. Угось ёросын демография умой возиське. 2020-тӥ арлы дышетскисьёслэн лыдзы 1400-лэсь уно луыны кулэ. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, выль школа ӝутон сярысь пуктэт юнматэмын. Школа 500 интылы луоз, со вужез вӧзы нимаз интыяськоз. Со ваньмыз должен уже выль законодательствоя тупаны, вань санпинъёсъя, потому что али кудӥз ке милям школа вань, отын вань проблемаос, со трос параметръёсъя уг тупа, нормативъёсъя. И вот малпаськом, что выль школаын ваньмыз луоз, и выль оборудованиез, лабораториосыз но. Школа пушкын ик спортзал луоз, и 168 интыем столовая луоз, и ещё актовый зал бадӟым. Милям со ваньмыз проектын вань. Алнаш ёросэ вуылыкуз югдурен тодматскиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Интыысь кивалтӥсьёсты, дышетӥсьёсты кылзэм бераз со выль школа пуктонлэсь кулэлыксэ пусйиз. Озьы ик выль дышетсконнилэн проектэныз тодматскиз. Если эта школа у нас будет построена, я бы сюда пошёл в первый класс. Слушайте, довольно просторные классы, и спортивный зал хороший. Но посмотрите, одна столовая чего стоит? Туннэ одӥгез гинэ тодмотэм на, кытчыгес выль юрт интыяськоз: азьвыл начальной школа интые яке школалэн садаз. Кык интымы вань, кудаз пуктозы, вералозы ни, наверно, непосредственный строительёс, архитекторъёс, проектировщикъёс. Тань, тань, тань. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын, нош выль юрт ӧсъёссэ усьтыны кулэ 2017-тӥ арын. Озьы Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпум Алнашын быдэстэмын луоз. Школаын кыкетӥ смена уз кыльы. Нош кык дышетскон арзэ пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, анай-атайёслы чидано луоз на. Выль школа сярысь осконэн со дыр ӝог ортчоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ мерлыко юртъёсы шуныт вуыны кутскиз. Кӧня ке нылпи садъёс, дышетсконниос но больницаос нимысьтыз куронъёссыя эстӥськыны кутскизы ни вал. Нош мукетъёсаз тупатэм радлыкъя шуныт вуоз арня ӵоже. Нош угъяськыто пунэме кылемъёс. Та дырлы 120 школаос но нылпи садъёс удмурт коммунальной системаос огазеяськонлы коньдон тырыны кулэ. Одӥгъёсызлэн кӧня ке манет, нош мукетъёсызлэн 200 сюрс. Но пунэме кылемъёсты лыдэ басьтытэк шуныт сётэмын луоз ваньмаз школаосы, нылпи садъёсы но больницаосы. Котькудаз нимысьтыз тупатэм радлыкъя. Ватсалом на, та дырлы шуныт сётэмын ни 200-лэсь ятыр нылпи садъёсы, со мында ик школаосы но 300 котыр эмъяськонниосы. Со сяна, вазьгес шуныт сётон сярысь нимысьтыз курон вуэмын 500 юртъёслэсь, шуныт вуттэмын ваньмаз. Чакласьконо шыръёслэсь. Туэ шыр висёнэн сэрен ньыль мурт улонысь кошкиз. Ортчем толэзь куспын гинэ эмчиос геморрагическая лихорадка диагноз 203 адямилы пуктӥзы. Соос пӧлын 10 пиналъёс. Нош мынӥсь арез басьтоно ке, шыр висёнэн черламын 800 котыр шаерын улӥсьёс. Лыдпус миымен ӵошатыса куинь поллы тросгес. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, ӝыныезлэсь тросэз висисьёс Ижкарын улӥсьёс луо. Озьы ик ӧжыт ӧвӧл соос Дэри, Алнаш, Шаркан, Ува, Бӧдья ёросъёсын но Вотка карын. Ӧнерчиос пусъё: та висёнлэсь палэнтӥськыны луэ. Со понна чылкытлыкъя куронъёсты гинэ лыдэ басьтоно. Эшшо одӥг черен, таяз радэ урмон висёнэн аспӧртэм нюръяськон. Вотка ёросын одӥг ӟичы понна 1300 манет ӵекто. Берло тямыс толэзь ӵоже Удмуртиын 80 учыр пусъемын. Ортчем арен ӵошатыса, 66 процентлы тросгес. Ӧнерчиослэн верамзыя, урмонэн ӵемгес висё ӟичыос. Вотка ёросын ыбем ӟичыосты вайыны луоз толсурозь. Соин ӵош та уж мытэмын элькунын но. Озьы инкуазя министерствоын 10 ӟичы понна кыр парсьпи вылэ пӧйшураны лэзись кагаз сёто. Кӧйыклы кагаз басьтон понна 40 ӟичыез ваёно луоз. Соин ӵош вераны кулэ, берло дыре ӟичыослэн лыдзы кык поллы кулэсмиз. Али шаерын соос 3000 котыр. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн шыкысаз эшшо одӥг вормон. «СМИротворец» вожвылъяськонлэн Приволжск федерал округъя ортчем люкетаз «Кто мы» ӵектос вылӥ дунъет басьтӥз. Фильмъёс йӧскалык кусыпъёсты возьматон, югдытон уж понна телевидение номинациын нырысетӥ интыен данъямын. «Кто мы» ӵектос улсын потӥсь телепрограммаос ог 10 ар ӵоже элькун но Россия конкурсъёсын трос вормонъёс басьтӥзы ни. «Кто мы» программа пӧртэм аръёсы, дауръёсы калыкез бугыртэм, сюлмаськытэм ужпумъёсты возьматонлы сӥземын. Соос пӧлын Ашальчи Окилэн, Флор Васильевлэн, Михаил Федотовлэн улонэзлы но творчествоезлы сӥзем передачаос, «Софин», «Мултан уж», элькунысь пӧртэм ёросъёсын улӥсь удмуртъёслэн кылан-буранъёссы. Ваньзэ вераса но уд быдты. Соин кудӥз программа понна нырысетӥ инты сётӥзы, вераны но шуг. Пырамын табере шорт-листэ уже российский конкурсэ. Уг тодӥськы, кудӥз даже пырамын. Потому что со ужъёсты, кудзэ ми лэзим, со сярысь вообще вераськон ӧй вал. Вераськон вал только со ужъёсъя, кудъёсыз куштэмын интернетэ. То есть бесермянъёс сярысь верамын, бесермянъёсты ми ӧм лэзе со конкурсэ. Бесермянъёсты ми вообще не знаю, ку лэсьтӥмы ни со. То ли 10-тӥ ар, то ли 11-тӥ ар. Со туж кемалась ни. И соин ик, ну, даже со сярысь вунэтыса но вуттӥм. Котькуд программа бадӟым уж, нимаз книга поттэм кадь. Ӵемысь фильм лэсьтон понна быдэс ар кулэ луэ. Пӧсь куазь но ӟырт кезьытъёс шоры учкытэк, чебер, тупась сурет понна трос тыршоно. Нош валтӥсез дунъясь — учкись. Несколько разных мест, локаций, пейзажные съёмки, интерьеры, Герои, очень много интересных героев с интересными судьбами. Поэтому это всегда интересно. Тодады вайтом, программа эфире потэ котькуд пуксёнэ 20 час но 45 минутэ, но кӧснуналъёсы 18 час но 30 минутэ. Тодматскыны но учкыны луэ озьы ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросысь Григорий Чирков «Мистер Этно 2015» калык куспо вожвылъяськонын Удмуртилэсь данзэ утёз. Егитъёслы сӥзем конкурсэ пыриськозы Россиысь, СНГ-ысь но кунгож сьӧрысь пӧртэм калыкъёслэн оскем муртъёссы. Ужрадлэн валтӥсь куронэз одно ик тодоно анай кылдэ, сям-йылолъёстэ, калык пӧраськонъёсты. Калык куспо вожвылъяськон ортчоз 24-тӥ куарусёнэ Ульяновскын. Куать этапъя со луоз конкурс, соин ик ми дасяськом визитка, видеопрезентация, творческий номер, собере начинка для блюда. Удмурт кырӟан дасясько но удмурт кылын верасько, малы ке шуоно удмурт кылэз кулэ али вылэ поттыны, со сярысь туж ӧжыт адями тодэ, мон малпамемъя. Соин ик турттӥсько кызьы ке но удмурт калыклэсь аспӧртэмлыксэ возьматыны та конкурсын. Ёросъёсысь артистъёс «Элькуновидение» вожвылъяськонлы дасясько. 17-тӥ коньывуонэ Ижкарысь «Аксион» культура дворецын бадӟым концерт ортчоз. Удмурт кырӟанъя конкурсэ пыриськисьёсты дунъялозы элькунысь тодмо но дано ӧнерчиос, крезьгурчиос но кылбурчиос. Бӧрысь конкурслэн кыкетӥ люкетаз радъяськоз «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфирын. Учкисьёс кельшымон кырӟасьсы понна СМС пыр куара сётыны быгатозы. «Элькуновиденилы» дасяськонлы толэзь пала дыр вань на. Туннэлы конкурсэ пыриськон вылысь нырысетӥ вазиськон кутэмын ни, со Балезино ёросысь. Таӵе пичи гинэ висъетын, гурт администрацилэн юртаз, ортчо «Элькуновиденилы» дасяськонъёс. Валтӥсь герой репетициын Исак гуртысь Елена Чиркова. Элькун ӵошатсконлы кырӟанлэсь кылъёссэ гожтӥз Андрей Биянов, крезьгурез аслаз Еленалэн. Нылаш культура удысын нырысетӥ арзэ гинэ ужа, озьы ке но Ижкар сцена вылэ потыны кышкытгес. Для новичка со туж умой мынам кырӟаны, малпасько. Ну, котьку но шуод-а, мар-а, зрительёс оценят. Бадӟым сцена вылэ потаме ӧвӧл на. Со, ну, районный масштабын бен, а вот именно республикае ӧвӧл на. Волнение, конечно, вань. Кышкасько. Кызьы сотэк. Елена Чирковаез бурдъяло ӵош ужась эшъёсыз, гуртоосыз. Быгатонлыкъёсыз вань, ассэ умоен возьматӥз ни. Табере дыр вуиз азьлане вамыштыны, элькун учкисьёс доры потыны. Лена ассэ умой ласянь возьматэ, милям гуртамы весь мероприятиосын но со кырӟа ке, дак ваньмыз солы туж, туж, туж умой чабо. И, ну, поддержкаез солэн вань, солэн продвижки, а мар-а шуод, ӟуч сямен, тоже вань, адӟиське со. Кырӟан дась, табере сое чебер гожтоно, со понна аранжировщик утчало. Сцена вылэ потон дэрем быръён но капчи уж ӧвӧл, чебер сяна туала мед адӟиськоз, удмурт шӧмзэ но медам ышты. Вань оскон ӵош ужась эшъёслы, коллективлы. Люкаськылӥськом, пиналъёсын но кружоке татчы лыктылӥськом, егитъёсын но, бабаосын но татын люкаськыса улӥськом, ужаськом. Тӥляд коллективды творческий? Сьӧр палаз. Ӟеч коллективмы. Туннэлы Балезиноысь гинэ вазиськон вуэмын. Конкурсэз радъясьёс тодэ вайыто: дыр трос ӧз ни кыльы. 30 куарусёнысен «Элькуновидение» пыриськон вылысь ужкагазъёс уз ни кутӥське. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шундыё но шуныт куазь шаерысьтымы арня шорын кошкоз, иворто синоптикъёс. Ӵуказе но ӵуказе улыса элькунлэн уйпал ёросъёсаз зороз. Нош удмуртарняе ини зор-кот быдэс шаерез шобыртоз. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.